TV. Saa ya Vilingi Wa Mauvoo ni na ukethiani na wikwatio uende na kutinda nesa muthenyani wa umuthi ulani muthenya wa muthia wa mwei wa katano alani matuko 31 mwini wa katano mwakani wa 2021 ni ndangu kethie na ndiutho cha thini wa Vilingi Wa Mauvoo mwendo wa samonza tukwatiania imwe nginya muthia nyenita wa Faith Mackenzie wa Mutunga tuyambiani kana na ibinda yetu ende na utuma kana ndo maende na utuma ngethisia ukiakisio kwa andu mamusi wa Kalembe ndile na ilembeta ya ukamba itina wa kwithi wa Kalembe ati iwe ni thayo kwi muthenyani wa iyo yuki seseke cha Mutongoi TV ni chethi wa chabika musi kwa Kalembe ndile kisioni cha Mavoko ila ya Thriva na balatu kwithi watu ikwatiania na mwandiki witu wa Mauvoo Daniel Mwongela kuma kisioni kiu cha Mavoko atuelese amwe kati wa maundu alama twaiwe thini wa walani wa kubangithia undu wa kumumasia mutotia Kalembe ndile woni tukwithi watu ikwatiania nake Daniel Mwongela twende na Vilingi Wa Mauvoo nende tuitiana na ngewaisuni kana enendi kibathukanio no mande na utuma ngethisia ukiakisio kwa musi anyanya na kwa mbai ya ukamba kumana na kikuu cha ula unai kana waimo yumbe wa Kibwezi Kalembe wandile ekali makisio cha Katelembu na bala Kalembe unatwa yasia maundu maki utandithia ni maweta kana kuma ila Kalembe wabikie kisioni kiu ni kwithitwe na mawaliuku na Kalembe anaye mundu musio na ana matethe yasia banene mwandiki witu wa Mauvoo Daniel Mwongela ni wethi wa amba kutambuka kisioni kiu na indi atumbanisia ngewaino nungai wetha ambatia nukutheacia na wetheacia aikwambatia kafindanika mbai ya mukamba yende na kumeta itina wa kikuu cha mbunge wa Kibwezi Kalembe ndile ekali makatelembo mwana soko wa kithini na kilima nimekuelesea kana kuma Kalembe avika kisioni ki sula wa kisioki ni waliukile nayu mena undu wa utani kuyakwikwo kabe anu mo kama konga mama kacha Kalembe pakwa kuwe bandu anu metethia maketethia na maivi matume akiwicha kunacho matume okiwukito isu ni party ya kwiyunya ile ito kwiyumisha kutethe chandu ku Katelembo pau tuwete bajaji liondo bailia baiba mapia mathei na pau kisione kikito ni wethetwe ni wethiwa o kina cheni kwa nitukwivya twaichege Mutongoi tunendete ta Kalembe wandile itwe kalete wa matuko maingi twe kwatangana na wenda naye thina mundu kumela wogie kisioni kicha Katelembo kuma yambe ya majambi paugo na baya style dio na tuyesi kana ibe saitha bailio ani tungia ngai mubia nundu no waetie mheshimiwa katika area yitu na kisio kitu cha Katelembo cha endea na obanuka niwe ngwasia mbe ithie nitukuga tutiwe Mutongoi witu na ithie tatutiwe Mutongoi witu Kalembe wandile ndana ithina na mono onela unenda tuthiambia kwa yambia kama chambi nuneta umemaeri yenu na tunetha tuike munake niwo munandu na maundu moka munduni na enenia nimeelesea kana itina wa makwata livoti yesu ya kumacha ni makwatite ukuno munene undu aingi ni manakwata utethio na mauya kuma biasala ni ula wa hoteli wa Vinguwe ni Kalembe ndile kisioni ki
Naindi tuyo nake mwandiki witu wa Mauvoo Daniel Mwongelani kana ni wethi wa abika kisioni cha maboko kuya athiriva kula kwi musi wa Kalembe Wandile. Naindi nienda tukwatianie nake kuma kisioni kiu watuelese amwema maundu ala maende kisioni kikumana na kwithiwa walanio wako bangithia chathi cha kumuma cia Kalembe Wandile maundu asuma yambia. Caleb Chalo. Daniel. Nina ukwatine sa Faith Mackenzie ukalikuwa kili wa studio likana ati musini wa Green Park bala tikwatiane na nduma family ya Kalembe Ndile na nimekwitha maitwelesia Richard Kalembe Ndile anethitwe muo kwa ivinda yane ata na uwusu unamukunite kwa ivinda yane ata na indi nitiunena na amwe alama sianiwe nake na anduma musi alama vikite vanuva nikenda usethia ni manena nesia undusu na va ni pulikanekana va ni vonekala na Kalembe Ndile atuye enoku wa meka mengo itano na mwonza na yu itiukwatiania na umwe kati wa mandu mamusi ulokutwelesia uwusu wa mbeisi ndi na itina wawusu mbe netina wawusu Kalembe anailiata ekati kwatiania na kukwaeka utwelesie Kalembe uwo wake na dayo wake bawitina unailiata. Ni asante kwa masitwa nitawa Mzei Paul wa Mbua na Kalembe my cousin. Kalembe mundu museo kwa kila mundu. Mundu mutanu na mundu generous. Na idita musi nitwe twasia nusa kwithia Kalembe ni mundu na ipiti mono na kuma March mwai wa katatu woki Kalembe wanziye kwiwo na iyo wisa kwithia nundu anai mundu mutanga umono na mwai wa kana anzio thio hospitali akialuka pate kindu kinene kitona utwithia wisa kwithia itona pethina lakini wiki ile ipetete niwo tonie ajekala ajewa nai na ambo di hospitali na auma ena thina wa pancreas na either mathina ma organs siamwe lakini twe matuko miongo na tandatu mwai wa katano twe wake lini wa Assembly hospitali Aga Khan hospital na asembwa Aga Khan hospital ya the hapa usie na atawa Nairobi hospital na koma matukwasu miongweli na tandatu mwai wa katano na anatutia matuko miongo itatu mwai wa katano. Tiende ana ukwatiania na musioyo kulikanwekana mbaya ya mukamba na Kenya yonde yende na kuya kikuki na kumeta kikucha mheshimiwa Richard Kalembe Ndile na ula ivindani yemwe wa mbunge wa Kibwezi na yu ukunoyu ti wakamba meoka nitiende ana ukwatiania na family no wale kutwelesia methitwe no kunowiva na kinduki kimakunite muno ata na ukunola makwatite kuma mheshimiwa Kalembe Ndile atutia mudhani wayo na mibangwela yivo yulwa mathiko eka tikwatiane na ulosianiwe na Kalembe Ndile wana kioko atuelesie ukunola wibondini wa musiu wa Kalembe Ndile mundu kulikanwekana Kalembe Ndile anai mundu wandu na ondu akamba masia mundu nandu na mundu ndekala nduni niwelekala enandu nesa wandu kuma kundu kivathukanio ku Kenya nimekwelesekana Kalembe no matongo esenesa no kamba wonde isioni la sikatelembo na alama na thukumana na kenime mwetata mundu musio na indi kati we kumo kale kwa musi wo ukunowo wiliata na mande na kosa undu wito kwanzia siva kwa tuelesie mwende na ukwatiania na undu atani sini undu wito kwa family wo wende na wosata masirani Sam Ndile muina Kalembe Ndile undu ila utukitikie wa kututiwa ni brother witu twiwe twakwato kuno munene muno niwe breadwinner na niwe ongamia family niwe family head the witu niwe tiwe
na twaweza kwithia twamosa tawe ithe witu aina make monde na ndwalangi mamusi iko gwetha twakwata kuno munene muno na pia pe andu wa adoptie usomethasia Elime University withia si ni wito kwitu ingi kumandondu no ngina mamina school pesia na itatu ingi si secondary school wa adoptio sia ndo abine wo sienziane na weza kwithia no ono usomethia kwa hiyo to kwejidaiti lakini ono to kunikite muno chakaratu ni kwamba twanena na ndwala wa ningithe kakuye ngumo kundu kwita kalembera anenie na President Kibaki na Kibaki atikela aninge maskota itheka tiu andu asimegwo kunungunene muno na nundu peangi matialile matakwata itheka miona maasia muno na maisha mo mathuka bio nundu meise mundu lo matete amakwata itheka ni mheshimiwa Kalembe Ndile miona mekibinduni na beba thuku muno. Asante. Kwa tuelesie mivango ya chathi cha kumumasia Kalembe Ndile yuyende hata na akenya mekwatisya kwitha chathi chu ki muthenaiva na mivango ila yivo kwa family ni yiva na indi kulikanwekana Kalembe ni mbunge wa Kibwezi na akamba onde ni mande na kumeta muno kikuchu cha mheshimiwa Richard Kalembe Ndile na ekati ende na kuelewa mivango ila yivo undu wa kumumasia mheshimiwa osu Kalembe Ndile indi tikwatiane na umwe kati wa numamusi ulo kutuelesia kana mivango esu ni yende na kwikiwa nikienda kwikithia kana chathi chu ni chela kicha kwaila na chaulilikanwa ndini wa mbai ya ukamba. Kwesitwa nitawakie Mamwandia ni director katika shirika ya Tanadhi Waterworks Development Agency. Ila tunathukumana Kalembe ane umwe witu katika board members. Ngisioka pano ni part of the family tondu tunaindu muno na Kalembe na tunathukumana ke na kwika maundu maingi nake. Mivango ni akuma sia ngumba uino ya ukamba kila mundu niwise Kalembe anaye ngumba au Kalembe ananena kila kimuto kwake. Kalembe anatetea akamba na kwa kila mundu yizita musi anyanya serikali ya Kenya ni makwendo nenge Kalembe befitting farewell kana madiko maseo na mailu nitwikalila nzeta musi kwacha na twakwatanga sindu mbingi anyanya ingi Kalembe alame ba Kenya na alame muingo nimende kuvangia muvango wa wondu tuthio muthika katika mivangoni twina andu makumbania kuya mulolongo pe andu makumbania kuya mukawani wake we kuya masako ito Machabi pe alama kuka ba kwitu musi pa Green Park na be alama ende kumbana muno kuya musi kwake Mboizao Kibwezi. Mivango ni ende suo tuitonyo munenge the exact day ya burial pe ila tuweta ngie kioko indi ni twende ko consultate na kukuli andu alangi anyanya ya langi nikanawise kwithia itukwila tukukobanga andu monde alama kwenda kuka kuma se mheshimiwa Kalembe wa Ndile mwana wa skota ni maoka kwao ningumukula se na akamba nitukwiso mutangasia niti usobya groups mbingi onasia WhatsApp nikanala matonya kutethesia katika kumunenge Kalembe wa Ndile madhiko masio nikanetutonye kwisa kwithia nitatethesia anesia pesiana oningisi yake si muingo na ningutungia mvya serikali ya Kenya tondu nimende kututethesia undu itonya kuka nikanasiuke kwisa kwithia mevamwe kuthika ithewo mivango ni ende na kila ndonya kuthuthia kila mukamba andu ma Kenya anyanyae na andu monde alama nendete Kalembe nitutethia anesieni muno kumunenge madhiko masio na kutwika musi wake vinda neno uko wena kimako na also wize kwithio na siani litiwe na sio nitongo kusioka na ikaende na masomo ni asiani mukua Kalembe family yake na keka kiveti na siana na siani ngi bingi ukusomela si na kwao nitukwenda ona twamina ningumuthudhia nikanawise kwithia twatethia anesia ni muvea na indi nitio kuatiania na mwandu wake nikienda tuelesie we Kalembe Ndile anayo na manatwa ni tiata na atuelesie muno kuhusu omusi
undu Kalembe unethitwe maende na kwikalania na musini matona umulikana muno kwa undu wa Kenya melesia memulikana muno ki siasa ki maundu ma uteti, lakini musini ini singi wa nikivathukanio na ini tukwatiania na mwandu wake ulokutwelesia undu methitwe maikalania na emulikana ta Richard Kalembe ndile. Amasitwa ni Magdalene Kalembe. Nyembe ni asia ni muvea kwa Ngai. Mundu webinde lota una nengi kwikala na mume wakwa. Kumela natwa iwe miongo na 6. Nitune kalile Ngai ni watu atimie. Ni watu atimie muno. Na nitune kalile tuitethyanisia mauya maitu mamusi kwa kamusi kumanda mali ngineso bikio bandu alika siasani nitunatethiania cia muno ngineona ciana ila mwewe cia gwetwa bana la manena mbe ciana isu nicio nyenne kala nacio kila kano gethe ingu sisia kila ke kwenda na isiana ngekala nacio ta ciakwa na ngaitetha ciana ngaikua ta ila ciakwa nisiwa moyo na nisiuka utukethia kila kwacia mweshimiwa muse wakwa ni mundu na iwabiti muno mundu kuigwa aiwetwa ana iwabiti muno kethia ona mabinda maingiti umwona nundu wa uthi utumandia aitumandia nyena ciana na andu alangi nuna tetha cia andu onthe nda na bathukana cia na tunaina bata nake muno eka Ngai nundu Ngai numwendie muno eka muiyo subione wake yongela ni acia ni twatiwa na ni twatiwa na Ngai na ni twatiwa na andu ingiti na muinae witu tina kuwe ma etu yasekelondo watiwe tina wonde watia nitu kwatia ni ithionde nikana twende sebalotie tutieke la balo bikisi utosele butwendevo unona tuona se mwelekeo oni asia kwa mboya senu na kutethyanisia kila mweshimi woneka nyasia nikikwendea kitipi kabala wa ubikie. Asante. Ti siokethia ukalikuwa kele tunamba usiokethia ukalikuwa kele nitukwatiania na ula unai mutavania wa unatethyanisia ngaliko ya Ukristo ya Kalembe ndile na nundu Kalembe ndanai mundu o wa kwikala nduni indi anai na uhusiano musio na ndu ona Ngai itukwatiana na muthukumia Ngai ula unethia wa ndatavia uvo Kalembe nolona moya nikenda tuelesie we Kalembe anai mundu wa muthemba iva na we Kalembe anai ngumba okunza one kanisa ni kweka tikwatiane na umwe ulokutwelesia okiu nikenda usethia nitaelewa Kalembe ekakunza kuya kanisa ni we Kalembe anailiata. Kwa masitwa nitawa Aaron Ngolani wa Keli kuma kuya Mboinzao ne asia tumetendeni wa Machakos Diocese na nasia yutu nena Kalembe ndile katika diocese yonde ne isikie na nasio na maaskavu ala medhamo kiembe wa askavu ala twenake askavu wala wetu wa Martin Kevuva no mwesi na maudhukumi make ondu wethetwa ithukuma na ningwasia kana kanisa nino ciondosu tayena kunikia muno ya Kanguni parish na nitikwasa kana mupango wa kanisa nitende na kwega bidii nikana utsikwethia nitwose lake ndujunesa na nitikwasa kana Kalembe mundu e bidii ndeno wa kanisa nundu makanisa onde makwito ndeno ndinari onde ake bwezi bakubikela bandu no kinete na akatethesia kula kwen marambi na kula kwende kwetha kwenda kakendo na makanisa maingi akatethesia kwa kwaka na kwa chu utauni kwasia akristo nimeuya makoneka na nimeyumbanĩtie na thembi makwito Kanguni parish nimeyumbanĩtie na kana twethe na misa ndeu nundu wa kumunenga Kalembe ndile chathi chailu cha kumuchaka kwa mumbi wake. Asante. Timenukilia na kutunga ukalikuwa kele wa studio kula kwa Faith Mackenzie ni kulikanoekana Kalembe ni wendete muno kwasia weyukilia ukathewa na wa wethesia ukokelwa na indi isu nisiondeto Kalembe unenda utungirila muno mavindani ala komana na tangasi Mauvoo ndi utungo kalikuwa kele kwa ku Faith Mackenzie.
Na hindi ni mubea muno mwandiki witu wa Mauvoo kuma ba kaunti ya Masako na ula wabika musi kwa Kalembe wandile kisioni cha Mavokoni kuya Athi River. Na hindi nitu kuendea na kunengelelia Mauvoo na undu chathi cha kumumasi ya Kalembe wandile kikwithi wa kende na ubangwa nginya ilaindi tukona muthia wa mibango ino ya kumumasi ya Kalembe ndile nginya muthenya o wa kumumasi. Na hindi tuendea na kutuma ngethi cia ukia kisio kwa andu mamusi anyanya na nduonthe makibwezi na ilembetani ya Ukamba. Na hindi enendi kibadhukanio kana county ya Makueni mbunge ya county ya Makueni ni yethi wa ituma ngethi cia ukia kisio kwa andu mamusi wa Kalembe wandile na alangi me mukonyo usukumana na kiku chake kila kithiwe kwi muthenyani wa iyo ayumbe mambunge isu ya county ya Makueni matongoiwe ni speaker Douglas Mbilu ni maweta kana ilembeta ya Ukamba ni yaisie muteti A na ukumba umwingi na ukuweta maundu undu maile ate kubithania na indi nitokwithia kwithi watu ikwatiania na Caleb Chalo Mutunga abike na kutunengelelia ngewa isu ila kwa oyuyu ayumbe asu mainde na unenania wo na indi tuyendeani kana andu eli ni makwata maumisie itina wangali imwe kukwata mbanga kisioni cha Ngonda ila ilelu ni wakangundo mbanga isu ya kitika itina wandeleba wangali nini ya mwene kukima mota ya bodaboda na kukonga ngalingi nini balangali isu ya sanzia na ya bingilita na ya dhikubota usini umwe wikisioni cha Kadhidhiama. Andole ni mandeno kwa tawiji sivitali ni wakangundo tunaombangala kitikia lalo na wakuma ilovi kudhimusini wakangundo. Ali ya mwene ile isembeta mono evitisianzia na kulika kiao ni kimwe usini wakadhidhiama. Na kindu kila nono monde ko chanzani siya. Inura kili ate butala o te unje busite njito nangali doke sembeta yumeda na ilovi. Nata banga umyate anundu te ne gwenge watika kone wazimu kana atia yako ngana. Ribika kwa kiamba ya tia konga kamota na ya beta abika Ngonda ya konga mundo iroite iya ya tia ya umezia ya beta inge iba akathia mangwe ya tia ya konga nanga lenge umede na kangundo na ya bota uzene ugando maumela matedie ina mara wazibidale lakini omundu ezembe tiangale muno andu alama ro hospitali ne guma Ngonda ebozo mundu aziya bakathia mai we wozo zwe rwire ngali usie sembere muno ate ngali muno ya bitu janundu le rwire ngali inakana ndana umya muno samba kwa ulu kwa ngali no kumaniwe namba ngi ovala mundu akamota ukongiwe kisioni cha Ngonda ne umete ilobi we ne na ne thete baka mulube ngali keye KCM 525E ne zemba ne dia ya ambita ne 120 ndio ko bikaba kwa kiamba ne weye ka accident ya konga andu abika Ngonda ya joga ya konga mwana yonge na mota au mea atwa hospitali na bakathithia mane ya konga Land Cruiser na ya liga motaone ndino na alame nthini nundu ye na yo black ndo tona kuona nundu tu speed lakini ne speed nya ne 120 lakini ya mbetoka ona gutika mbanga ino thi neva ya mama natiwa ni thayo ateo makwatie maumise manene na nena shuhudia ngali mwenini nzio felda ya konga kamota Ngonda nelawo na waki makamota Ngonda thiano eke atwa kesi yake atoloke hiyo lawa atoloka bikaba akathia ngoka wethia either wabengisa na lelo nundu ni esembete muno akomananga lingi PKE Land Cruiser amikonga muno na ingalesu yake finally alikaba useni na wethia usi moliku ingalesu yake yanangika muno na wethia wa sport damage nene muno mutwele wake we wa overspeed ni twete ngalesu na muno. Giripoti ya Vilingi Wa Mauvoo kuma lelo ni wakangundo kisioni cha Ngonda nitawa Boni Mutisia. Tuitiana na ngewa isu ya Boni Mutisiani kana atwa ima mota
cia bodaboda kuya kisioni cha mwingi ni maende na kumya mawoni kibathukanio kumana na serikali kwisila kwa mubea wa usesei wa nthini kuongelanga mithenya ila ikusie andu kuma luka itina wa sainya cia wio na saa 10 cia kioko kana kafyu. Serikali yongelile mithenya miongo 6 itina wa mithenya ila inekitwe kwithiwa inathethile uni kwianana na kusia kunyaika kwa uwau wa corona. Mwandiki witu wa Mauvoo kuma kisioni cha mwingi Lina Musangi ni watumbanisya ngewaisu kwa uliku. Amwe toi matumota kuma musini wa mwingi ni masya onetha musumbe Uhuru Kenyatta nonongelie mithenya ya kafyu na matuku 6 nasisya olangitho wa mauta mangale. Mwanene na kameme kaka mabisa ka mutongoi atoi ami na uwa kwasya. Mbua ndiko aziona thake ya no kabyo ni extendewe muthezie mauta ngalitwe na zeti zia loni azio guzio twela bamba itu andu magwa nezio guzio na andu mengi itu twika ing'ei ni mutabazio andu magwa itwa asivi nikiori wa musili kana manikei ndiko mambo ndabota wake wanza ni mwingi ani tukula cha kwanda ya Uhuru na ila tunenda Uhuru abingwe au miekabyo lakini no na miekume kabyo etu nakula cha kwanda ya panele anda kumya kabyo ni wale kweli ana turungu atatu olange mauta bado ete Vilingi wa 1 tweti na tuthiogere bado wathioka ucho kibeto ni wathioka ucho kibeto ne kindu tukuona na twina chana twina family angi mota ni cha alone chende no kujwa yuto ethiba tukumya muno rugwa tukumya muno thiba tonyeka natonye kuolanga mauta wethi at least yetu akwata kasamu twina thina mwingi muno andu mambonda mbonda aimengi motwike ing'ei na metwike akwenda itu akule kwanda ya Uhuru wa Kenyatta azije atulelange temavinye muno kila kindu chonze kibandite muno magiro kila kindu chonze takya banda wana tiendo cio ani mbandu kwa watu tusije kuronya kweli ateze witola twena gola lakini itu atata kukule kwanda ya muno Monika vindu atoma kwanza wakavyuka akendwete na ipyo ni kondakitana ndiye yani na kwanza maro mbingizi akomie iwe munene mbandu banzo ndukwika bandu baba na thina kana tulike weanungi itungea atiotsio kabyo kabetangwe popyo tafadhali tujoke weane witu nundu bengalisia akomie itokila nangazia umbaza ina thukuma o isienda weyo no tienda weyo ina weyo ingi kioko iko uta badali kayo kama na nabetange kana abanzo ndukwika twike wire mabete melathi nikamono. Ngoripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma musini wa mwingi kauntini ya Kitui ni Lina Musangi. Na tuithio wa Vilingi witu ni kana ilembeta yitu ya ukamba ni yesikie kwa uimi wa itunda ya yembe kuya makueni aimiyume na undu wa kutania itina wa kukwata vandu va kutoa matunda mo mamina kuketha kambuni wa kuthia maembe wo nutethete aimi. Caleb Chalo wa Mutunga enangewa ya keli ya kilungu cha mwanya cha kuvangula mwimi methoi. Solikanthini wa cooperative no kwasya cooperative itwa orandene bamba wowa ichao kila muhimi alikanthini wa cooperative proper coordination itina wa kuthima muradi munene wa kithi cha membe cha Kalamba no lo yambiwa vaina wikwatyo munene kwa aimi maitunda ya yembe. Savali ya keli ya Mutongo TV ni tambukisyo imwe cia akaunti ya makueni na kwitha nonena nyawa imwe kwa imwe na aimi maitunda ya yembe. Na tunamba kuvika vasa twikilio mbunge cha makueni bwana Ben Munyaone muimi wena utwika kana experience ya miaka mbao nthini yovandi mwilu wa yembe. Kaunti ya makueni nisikania kwa kwitha na maembe masio inde ndeto cia Munyao ni uthilityo munini ndeto cia kana oyini wa mbeisyo kwanga mite yake ya miembe na kuvanda mitunda ingi na kitumi kinene cha kwiko ni kumana na thowa muthuku wa itunda ya yembe. Nondo andu ala moka au wa maembe ba andu ala moka au ta maembe actually precisely kuta maembe ku ti aimi na andu angi metho amebu katekate makoka makalika katikati wa mbaya na sela na out of it muemi ai frustrate kamuno yuta yu tukunena
ni level yulu muno ya frustration nundu ona uni process ya clear iye mbila siva na ndiye enough for that na ndilika ni concentrate na citrus. Ndeto cia Ben ni siku kuithwa ni David Nganga ula ni mwimi wa miembe kilio mbunge cha Kaiti. Ona tunabikie bandu kwesa kwithia ni tukwenda kwikata kukuanga miembe yitu tubande chao kindu kingi kina kabalanga eka maembe nundu maembe mo wona masia imwe onde na masia imwe onde wesa kwithia no go market na thienda ndi ndukila mundu enda yenda. Ona kutuika ula wai waziri wa nema bwana Robert Kesiula atanamba kuthamwa kuma muveani wa nema kunya uthithio kula kuyemi matonolika ikundini ila sisikaneta cooperative ungami wa cooperative ni wethia wana mathina na ula wetae kutundulekeka kwa kiliko kwa mwimi kana kula tukwita frustration. Cooperatives itwa orande ne bamba wawa ichao toyo cooperative. In fact they funded I think by the European Union by project yeta MIDP Machakos Integrated Development Program na it was a well funded organization ayo ya wabamba lakini wala corruption ikumina Kenya yoka ya likabu ai mimambe ya kuiwa through chemicals na kutilwa o kiukola maende uwe zaidi ya mundu egilia mabamba wake athi ata etelete returns aka count losses enukite, and that is a year lost now in that. Likewise the idea of cooperatives itself is the best na ninzio na nikutethi andu muno, but ni kwenda idea ya mina kwikiwa it to be put in place, then no kwenda bethe bena proper coordination na paithi wa bena a lot of supervision nundu na mundu wa Kenya ni wanangitwe munobyo ni spoiled completely na kindu kigwira corruption. Na utondu tuisika na vamba ni wavanda wa muno isio cia makuweni na wakola kuvana kuma na Mauvoo wa Mauvoo itona kwitho vandi wa maembe ukito kola kuvandwa nthini wa kaundini ya makuweni otondo vamba wakolile kuvandwa kutundula muimi kiliko kana kula tukwita frustration na kula kukuma na Mauvoo wa Mauvoo wa itunda ya yembe niko kutuma ngewa ya yembe yikola kweya kaundini ya makuweni. Wona nyomuyanu kana muradi munene wa gavana Kivutha Kibwana wa Kalamba ndunavi kia muimi wa kawaida na no kilungu kinini chaimi alama atonia kutetheka. Caleb Chalo, Mutongo TV, Kaunti ya Makueni. Naindi ngewa isu ya kilungu kimwanya ya Caleb Chalo niyo ikutwini ya muthia wa Vilingi wa Mauvoo muthenyani wa umuthi ngiutungia muvia nundu wa kusakua kutua kwenda na kwa nthini wa Mauvoo nginya muthia na indi yu ni kutia mokoni make DJ Biado nthini wa kilungu ni chavya ngwatilo na indi endeya na kuiloela ilungu situ ila siatiala na Vilingi wa Mauvoo mwendo wa saumwe na nusu tindanesa musesa wito. Ta Mutongo TV nikenda kwailia unyai cha wito wa Mauvoo tune woni kana wendekethio waku yulu wa ilungu situ nena nia naito kwesela complaints@mutongotv.co.ke netu kuthinikea ni muvea kondo wa kutukwata mbau.